10 лагьай тарс. Гьейз. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. الحمد لله, чун Булугъ аль-Марамда агакьнава гьейздин месэлайрик. Гьейз араб чӀалал пад хьун, сел хьана вахун лагьай чӀал я. Амма шариатда гьадди булугъдив агакьнавай, яни яш хьанвай сагълам дишегьлийрин аялдин кӀвалин вини кьиляй адет яз малум тир вахтара авахьзавай вияр я. Ва адан гьикметни аялдиз тӀуьн хьун патал. ГьакӀ хьайила, кӀвачел залан ва яки цӀийиз нек гузвай дишегьлийриз гьейз жезвач. Ва амани Аллагьдин кьадардал папариз кхьенвай са шей я, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьайвал, гьадис Бухари, Муслимда ава. Ва гьейздин месэлаяр четин месэлайрикай са месэла я, имам ан-Нававиди лагьайвал, رحمه الله. ГьакӀ хьайила гьар са дишегьлидиз вичиз талукь тир, яни малумат чирвал, чир хьун хиве ава, важиб я. Ва и гьейздин месэлайридал алимри папар кьуд чкадал пайзава. ЦӀийиз башламишнавай, яни кьатӀуз тежезвай. Ахпа вердишди вичин адет чизвай. Ва пуд лагьайди, яни вичин адет чизвач, амма виридалай кьатӀуз жезва. Ва кьуд лагьайдини кьил акъат тийизвай, кьатӀуз жезвач, гьейз яни тушни. Ва къенин чи гьадис, والله أعلم, гьадисда вичин адет чин тийизвай, кьатӀуз тежезвай ва цӀийиз башламишнавай жаван ва яки рушарикай ихтилат физва. Лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, ФатӀимади, Абу Гьубайшан руш, гьадаз истигьаза жезвай тир. Яни хестевал аваз вияр акъвазвачир. Яни ругуд-ирид югъ гьейз жезва ва давам жезва вияр, мадни авахьзава. 10 югъ, 15 югъ акъвазвач. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: гьейздин ви чӀулав, чиркинди, чизвайди, яни يعرف, чир жезвай шей я лагьана. Гьа чӀавуз капӀ мир. Ахпа михьи ви къведайла, дастамаз къачуна, михьивал къачуна, яни михьи пек туна, капӀ ая лагьана. Гьадис Абу Давуд, Насаи, ибуру риваятнава ва Ибн Гьиббана, Гьакима, Нававиди, Албаниди, رحمهم الله, сагьигь лагьанва. Алимри лугьузва хьи, вичин адет чизвай дишегьли, месела, гьар вацран кьиляй ругуд югъ, идан адет я хьи, ида капӀ ийизвай туш, вияр авахьзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьайвал, чӀулав, чиркин ни галай вияр авахьзава. Идаз лугьуда гьейз. И чӀавуз идаз капӀ ийиз гьарам я. Ва ада къазани хъийизвай туш. Рамазан сив хуьз гьарам я и йикъара. Амма ахпа къаза хъийизва. Ва касдизни гьарам я и чӀавуз мукьвавал жен. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, и адет чизвай кас гьар вацра ругуд югъ идан адет я. Но ахпа са вахтунда и ругуд югъ, ирид югъ, ирид югъни хьана, муьжуьдни хьана, 10 югъни хьана, акъваз хъийизвач. Видиз тамашайла, а сад лагьай ругуд йикъан адет тир вахтунда жезвай ви чӀулав, чиркинди я, ахпа атанвайди михьи ви я. Лугьузва хьи, ам гьейз туш, а михьи ви атай йикъар. Ам хестевал я, михьи ви я, адаз истигьаза лугьуда. Гьа чӀавуз гьар капӀуниз михьивал къачуз, дастамаз цӀийи хъийиз, михьи пек кутуна, капӀ давамарзава. Рамазан вацра сивни хуьзва ва касдизни гьалал я. Кьвед лагьай жуьре, вичин адет чин тийизвай. Месела, жаван руш. 6, 7, 8, 10, 12 югъ, 15 югъ ви авахьзава. Акъвазвач. Вучда? رسول الله صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, капӀ ийиз ихтияр авачир гьейздин ви ва истигьазадин ви кьатӀуз жезва лугьузва. Гьейздин ви, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, أسود, яни чӀулавди я, чиркинди я, ни галайди я. Гьа 6-7 югъ а чиркин вияр къвезвай вахтунда капӀ тур, вучиз лагьайтӀа гьам гьейз я. КапӀиз гьарам я, сив кьаз гьарам я, касдиз гьарам я. Гьа чӀавуз капӀ тур, капӀ ийидач, ахпа михьиви къвез башламишдайла, ам гьейз туш, истигьаза я, гьар сефер михьивал къачуз капӀ ая лагьана. Гила куьрелди чна вуч лугьун, чаз гьейзни чир хьана, истигьазани вуч ятӀа чир хьана. Гьейз сагълам дишегьли жезва, адет я вичин, амма истигьаза хестевал хьана, яни вичин аялдин кӀвале ва я гьадалай агъуз вуч проблема аватӀа, амма, яни муалиже авуна кӀанзавай, рукъиядал, дарманрал ва я муалиже авуна кӀанзавай, хестевал я. Аллагьди шифа гурай виридаз. Гьейз хьанвай вахтунда капӀ ийизвач, истигьаза хьанвай вахтунда капӀ ийизва. КьатӀуз жедайвал кьве жуьре ава лагьанай чна. Вичин адет чизвайбурни ава, адет чин тийизвайбур. Адет чизвайда вичин адетдай фена, амай йикъара капӀзава. Адет чин тийизвайда рангинлай, нидалай, къеливинлай, абуралай чир жезва. КьатӀуна и кӀвалах, ахпа вичин капӀзава. Яни ругуд югъ капӀ, ругуд югъ яки ирид югъ капӀзавач, ахпа михьиви къведайла капӀ ийизва ва гьикӀа. 139 лагьай гьадис Асма бинт Умейсан я. Асма бинт Умейс Жафаран юлдаш тир, Аллагь абурулай рази хьурай. Эфиопиядиз, яни Гьабашистандиз гьижра авуна, гьана Мединадиз гьижра авуна хтанвай, кьведра гьижра авунвай мугьажирар я, Аллагь абурулай рази хьурай. Жафар шегьид хьайидалай кьулухъ Муъта гъазаватда Асма, Умейсан руш, Аллагь адалай рази хьурай, Абу Бакр Сиддикьаз фена ва Мугьаммад лугьудай гада хьана. Лугьузва и гьадисда, яни адет чизвай ва яки кьатӀуз жезвай, яни гьейз хьана мадни ви къваз тийиз давамар ийиз жез хьайитӀа, яни истигьаза хьаназ хьуй, гьейз куьтягь хьайидалай кьулухъ. Я вичин адетдал кьатӀузвада, я рангинлай кьатӀузва. Гьа и чиркин ви, яни гьейз куьтягь хьун кумазни жендек полностью чуьхвена кӀанзава. Ахпа къвезвай вияр, яни истигьазадал гьар купӀунал дастамаз къачузва. Яни гьейздин йикъара капӀзавач, гьейздин йикъар адетдал вичиз чизваз ва яки рангунлай кьатӀуна, чир хьайидалай кьулухъ ругуд къалай ва яки ирид къалай, ахпа михьиви къведайла, михьиви къвез башламишдайла, полностью жендек чуьхвена ва капӀ башламишзава. Гьа ви къвезватӀани, яни истигьаза хестевал аваз, ви къвезватӀани капӀ давамарзава, амма гьар купӀуниз михьивал къачузва, пек михьи ийизва. والله أعلم, и гьадис Бухари, Муслимдин гьадис я. 140 лагьай гьадис, Жагьшан руш Гьамнади, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва хьи, вичиз пара истигьаза жедай тир. Яни акъваз хъийин тийидайвал. Яни 10 югъ, 15 югъ, 20 югъ, 24 югъ. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди адаз и кьатӀуз жезвач ман, я вичин адет чизвач, я кьатӀуз жезвач. Сад хьиз ви я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лагьана хьи, ицӀиз башламишурай арада гьейз гьисаб лагьана. Ругуд югъ ва яки ирид югъ. Ругуд югъ ва яки ирид югъ. Яни капӀзавач. Ахпа, дуьз лагьайтӀа, и месэлада патав гвай папариз килигзава, гьабурун адетдай физва. Яни вавай адет кьатӀуз жезвачтӀа, ранг, абурун къалинвал, нивал, чиркинвал кьатӀуз жезвачтӀа, яни гьейз яни тахьайтӀа истигьаза яни, патав гвай, яни жуван мукьвабурун, жуван мукьва папариз, гьабуруз килигзава, гьабурун адетрай физва. Ругуд югъ яки ирид югъ капӀ тавуна кьиляй акъвазва, ахпа амай йикъара гьа ви авахьзаваз капӀзава гьар сефер михьивал къачуз. Ва эгер четин яз хьайитӀа, эзият яз хьайитӀа, лугьузва хьи Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم, нисин капӀни рагъдун капӀ санал ая. Нисин капӀни рагъдунин капӀ санал ая лугьузва. Нисинди гежарна рагъдун купӀун вахтунда. Яни эвел нисин кьуд кьил, ахпа рагъдунин кьуд кьил. Ва гьакӀни нянин капӀ, гъидрин капӀ гежарзава, мисин купӀун вахтунда ийизва. Эвел пуд кьил капӀ, яни магъриб ийизва, нянин капӀ. Яни суннатарни жезва гьа, са машатвални авач. Ахпа иша капӀ. Мисин ва ама. Экуьнендини вичин вахтунда ийизва. Гьар сефер дастамаз цӀийи хъийизва, пекни цӀийи дегишар хъийизва. Яни гьар сефер дастамаз къачудайла, яни гьейз ва гьа истигьазадикай рахазва. Истигьаза авайла, яни михьиви къвез, хестевал акъваз тийизвай вахтара. Гьар капӀуниз дастамаз цӀийи хъийизва ва цӀийи пек твазва, ахпа капӀунал акъвазва. Гьа капӀунал акъвазурла мад гьа ви авахьзаваз хьайитӀани капӀ давамарзава гьа. КапӀ чӀур жезвай туш, ви авахьиз-авахьиз. Яни истигьаза дема хестевал авай. Ва гьакӀни цвар хуьн тежезвай, инсанар яшлу хьанвай, стӀал-стӀал авахьзава, ма гьар минутдилай авахьзава. Гьадани гьар капӀуниз, гьа гьи дишегьлиди хьиз, яни паб хьайитӀани, итим хьайитӀани, гьим аял хьайитӀани, гьа гьи дишегьлиди хьиз гьар дастамаз цӀийи хъийизва гьар капӀуниз, цӀийи пек твазва ва капӀунал акъвазва. Гьа цварадин стӀал авахьиз хьайитӀани капӀ давамарзава. Вучиз лагьайтӀа хесте инсан я. Ва гьакӀни гьава хуьн тежезвайбур. Гьар сефер дастамаз цӀийи хъувуна капӀунал акъвазва, гьава акъатиз хьайитӀани капӀ давамарзава. Ибур зун хестебурукай рахазва гьа, хуьн тежезвай, гьар декьикьадилай акъатзавай. Яни ва яки ви авахьзава, ва яки цварадин стӀал авахьзава, ва яки гьава акъатзава. Ва четинбуруз, гьамд хьуй Аллагьдиз, и исламдин рагьатарнавай. Четинбуруз кьве капӀ са вахтунда ийизни ихтияр ганва. Нисининди рагъдан капӀунин вахтунал, нянинди иша капӀунал ва экуьнин капӀни вичин вахтунда. Гьамд хьуй Аллагьдиз. И гьадис къени чи имам Тирмизи сагьигь лагьанва, Бухаридини гьасан лагьанва ва Насаидилай гъейри вад риваятнава, яни имам Агьмада, Абу Давуда ва масабуру. Гьадис чна тикрар хъийизва, чна лагьанай хьи, адетдал кьатӀузвайда кьатӀузва. Рангинал, нидал, къалинвилел кьатӀузвайда кьатӀузва. А кьатӀуз тежезвайда вучзава, патав гвай папариз килигзава, вичин мукьвабуруз килигзава, гьабурун адетдай физва. Кьиляй, башламишин кумазни, са ругуд югъ, ирид югъ капӀ акъвазарзава, ахпа амай 23 югъ ва яки 24 къуз ви авахьзаваз хьайитӀани капӀ ийизва, амма гьар сефер михьивал къачуз. 141 лагьай ва кьвед лагьай гьадисар. И гьадисра къалурзава хьи, гьар капӀуниз истигьаза авай, гьейз ваъ, истигьаза авай дишегьлиди гьар капӀуниз дастамаз къачузва. Гьадис Бухаридинди я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم и гьадисда, яни ваз гьейз вахтунда капӀ тур лагьанва, истигьаза вахтунда гьар капӀуниз дастамаз къачуз капӀ ая лагьанва. Алимри лугьузва хьи, яни гьейздиз тӀимил пара авач. Гьейз хьун мумкин са югъ. Гьейз хьун мумкин са югъ, са йикъан са пай. Яни и вацра са къуз атана заз ви, месела, лугьун мумкин дишегьлиди. Гьа са къуз капӀ тергзава, амай вахтунда михьи хьанва ма, капӀ давамарзава. Яни хьун мумкин са гьинтӀен дишегьлидиз пуд югъ. Хьун мумкин са ругуд югъ. Яни тӀимил пара фаркь авай туш. Яни шариатда къалурнавай туш, яни пуд югъ къалай тӀимил хьаназ хьуй, гьейз туш. Ваъ. Гьейздин аламатар, видин аламатар, яни пуд югъ хьайитӀани, са югъ хьайитӀани, вад югъ хьайитӀани, ам гьейз я. Яни ругуд югъ, ирид югъ, ирид къалани пара хьун мумкин я, ам вичин рангини къалурзава. Ва гьакӀни цӀийиз башламишзавай рушар, яни 15 йис хьайила хьун мумкин я, башламишун мумкин я. 14 хьун мумкин я, 15 хьун мумкин я, 10 хьун мумкин я, 9-далай хьун мумкин я. Ам гьейз гьисабзавайди я. Ва гьакӀни яш авайбур, яни 50, 50-далай виниз хьайилани, эгер гьам вацра гьам аваз хьайитӀа, гьам гьейз я, капӀ ийиз ихтияр авай туш. 143 лагьай гьадис. Умму АтӀияди лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай. Умму АтӀия رسول الله صلى الله عليه وسلمдихъ галаз ирид сефер гъазаватра иштиракнавай дишегьли я. Яни хестебуруз, янавай хирер алайбуруз ятар гуз, тӀуьн гуз, гьана палаткара куьмек гуз, رسول اللهдиз صلى الله عليه وسلم куьмек ганвай дишегьлийрикай я. Ада сагьабияр, дишегьлияр дуьньядилай фейила, яни кьенвай мейитар, дишегьлияр чуьхуьдай тир. Аллагьди лагьайди, гьатта сагьабайри адавай илим къачудай тир. Яни رسول الله صلى الله عليه وسلمдавай ваз вуч чир хьана лугьуз, яни мейит чуьхуьдай къайдаяр гьадавай чирдай тир, гьатта сагьабайри, алимри, Мугьаммад ибн Сирин хьтин табиинри. Аллагь адалай рази хьурай. Чав пара гьадисар агакьнавай алим дишегьли я. Лугьузва: كنا لا نعد الكدرة والصفرة بعد الطهر شيئا. Имам Бухариди риваятнава. Гьадисдин мана: ругуд югъ адет яз чиркин вияр гьейз къвезва, ахпа лацу хьтин затӀар хквезва, аламат я хьи михьи хьанва лагьай. Ва михьи хьанва лагьана жендек чуьхуьзва. Жендек чуьхвейдалай кьулухъ са арадилай маса затӀар хквезва. Ихьтин чӀулав, мукьван хьтин ва яки хъипи луцувалар галай ихьтин затӀар мад хквезва. Лугьузва хьи, чун адаз килигзавач. Яни михьивал хъувуна капӀ давамарзава, гьич адаз килигзавач. Ам гьейздай гьисабзавач. Чна رسول الله صلى الله عليه وسلم девирда ам са чуьнан гьисабдай тушир лугьузва. Умму АтӀияди, Аллагь адалай рази хьурай. Аишадилай атанвай, Аллагь адалай рази хьурай, ихьтин гьадисни ава. Имам Малик Муватта ктабда ва имам Бухаридин Сагьигь ада таъликьдал риваятнава. Лугьузва хьи Аишади, адан патав папари, яни, месела, адет яз чизва хьи, ругуд-ирид югъ ида капӀзавач, вичин адет чизвай инсан я. Ну, ахьтин вахтар хьана хьи, са югъ, кьве югъ гьейз хьана, ахпа лацу хьтин, хъипи хьтин затӀар хтанва. Яни михьивилин, михьи хьанвайвилин аламат хьана ман. Яни са югъ, кьве югъ хьана, яни вичин адет тир юкьвалай ихьтин михьивилин, яни аламатдин затӀар хтанва. Аишадиз къалурайла пекенал эцигна, папари къалурдай тир, чна вучни лагьана. Аишади лугьудай: гьерекат къачумир. Яни гьейз гьисабзава гьа, гьамани михьи хьанвач лагьай чӀал я, вучиз лагьайтӀа ви адетдин юкьвалай атанва. Амма чи гьадис Умму АтӀиядин, сад куьне идалай вилик атай гьадис, ам адет куьтягь хьайидалай кьулухъ, михьи лацу затӀар атана, лацу хьтин затӀар атана, жендек чуьхуьзва, жендек чуьхуьйдалай кьулухъ са арадилай мад ихьтин хъипи затӀар, чӀулав чиркин хьтин затӀар, лацу затӀар мад хквезва. Гьа чӀавуз лугьузва хьи, адет куьтягь хьайидалай кьулухъ атаназ хьуй, чна ам гьисабзавач са чуьнани. Амма адетдин юкьвалай атаназ хьуй, ам гьейз гьисабзава, капӀ ийизвач гьа мадни. Яни кьацӀана ама лагьай чӀал я. Аишади лугьузва хьи, رضي الله عنها, гьерекат къачумир гьа. А лацу хьтин затӀар гьейздин, яни ви адетдин йикъарин юкьвалай атайла, гьерекат къачумир гьа, яни вун гьейзда ама лагьай чӀал я, капӀ мир. Яни итимдизни гьарам яз я, давам лагьай чӀал я. 144 лагьай гьадис. Анас ибн Малика лугьузва хьи, ягьудрин арада дишегьлидиз гьейз хьайила, адахъ галаз фу недай тушир лугьузва. Яни чиркин йилан чпикай яргъаз ийизва гьа. رسول الله صلى الله عليه وسلم жаваб гана: اصنعوا كل شيء إلا النكاح. Тек са мукьва алакъавал жемир, амма маса вуч хьайитӀани ая, яни дишегьли михьи лагьай чӀал я. Хуьрек гьазур авуртӀани, адахъ галаз фу тӀуьртӀани, адахъ галаз ксайтӀани, ва лап мукьвавал хьайитӀани, тек са никягьдилай гъейри, яни контакт, яни жинси алакъадилай гъейри, половой контактдилай гъейри вири ая. Имам Муслима гьадис я. Ва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرني فأتزر فيباشرني وأنا حائض. رسول الله صلى الله عليه وسلمди заз гьейз хьайила лугьудай тир, яни юкьвалай агъуз кӀеви я. Юкьвалай агъуз айибар кӀеви лугьудай тир. Яни вине кьатӀ ачух хьайитӀани. Яни, месела, кӀвачер ачух хьайитӀани, амма айибар кӀеви лугьудай тир. Хъсан плотно кӀеви лугьузва, яни касдиз неприятно тахьун патал, ни акъат тавун патал вине плотно кӀеви лугьудай тир, ахпа رسول الله صلى الله عليه وسلم вичин патав агатдай тир. Вири ихтияр ава са лап мукьва алакъайрилай гъейри. Гьамд хьуй Аллагьдиз, и рагьатвал ганвай. Бухари ва Муслим риваятнавай гьадис. Аль-Бакъара сурадин 222 лагьай аятда Аллагь سبحانه وتعالىди лугьузва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن. Я Мугьаммад, вавай хабар кьазва гьейз авай дишегьлийрикай, лагь, ам эзият я абуруз. ГьакӀ хьайила абурукай яргъал хьухь. Папарикай яргъал хьухь гьейз авай вахтунда. Мана лап мукьва, яни контактар, половой контактар, лап мукьва алакъаяр жемир лугьузва. Гьатта михьи жедалди ва жендек чуьхуьдалди. Мад текрарзава, и аят гъавурда кутазва куьне гьадисда. Вири шейэр чаз ихтияр авазва. Ви гьалал юлдашдикай вири ихтияр ава, тек са юкьвалай аваз гьайибар алай чка, яни мукьвал контактдилай гъейри. 146 лагьай гьадис Абдуллагь бин Аббасдилай атанва. Бязи алимри и гьадис зайиф лагьанва, амма сагьигь лагьанва алимарни ва Гьаким, масала, Албани ва масабур. Лугьузва хьи, гьейз авай вахтунда мукьва алакъаяр хьайитӀа, штраф ава. Динар ва яки динардин са пай кесибриз. Яни пул гун садакьа, штраф. Ва гьелбетда тавбани. ЧӀехи гунагьрикай я. ЧӀехи гунагьрикай я гьа чӀавуз алакъаяр хьун гьейз авай вахтунда. Тавба авуна кӀанзава Аллагьдин вилик, سبحانه وتعالى. Имам Абу Давуд, Тирмизи, Насаи риваятнавай гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: من أتى حائضا أو امرأة في دبرها أو كاهنا فصدقه فقد برئ بما أنزل على محمد، أو فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Вуж гьейз авай вахтунда вичин юлдашдихъ галаз мукьва алакъаяр, яни жинси алакъа, половой контакт хьайитӀа, ва яки вичин дише, вичин гьалал, вичин юлдашдин кьулухъай атаназ хьуй, ва яки кьулухъай атана лагьайла, яни алакъа хьун кьулухъай ма, гьарам чкадиз, гьалал чка ваъ. Ва яки кьулухъай атаназ хьуй, ва яки килиг хъийизвай фалчийрин патав фена килиг хъийизвай, гьабурун гафар тестикьарназ хьуй, Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдаз атанвай Къуръандик инанмиш тушир, кафир хьана лугьузва. Куфр авунвайди я Къуръандик. Вучиз лагьайтӀа Къуръанда агатмир лагьанва, яни жинси алакъа жемир лагьанва, им хьанва. Къуръандик инанмиш туш лагьай чӀал я. فقد كفر بما أنزل على محمد. Мугьаммадаз атанвай Къуръандик инанмиш тушир инсан я лагьанва. Ахьтин инсан. صلى الله عليه وسلم. 147 лагьай гьадис. Абу Саид аль-Худриди лугьузва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Къурбанд сувариз ва яки Рамазандин сувариз хутӀба, папар патавай фидайла, яни итимриз хутӀба авурдалай кьулухъ, ахпа папар патав фена икӀ лагьана: يا معشر النساء تصدقن. Эй дишегьлияр, эй папар, садакьаяр це. فإني رأيتكن أكثر أهل النار. Заз куьн жегьеннемда пара аваз акуна, яни итимрилай папар пара аваз акуна жегьеннемда. Папари хабар кьуна: وبم يا رسول الله, вучиз? Яни вучиз папар итимрилай пара ава жегьеннемда? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: تكثرن اللعنة، لا، تكثرن اللعن وتكفرن العشير. Куьне сивяй пис гафар пара лугьузва, къиргъиш, себ, экъуьгъунар, ихьтин гафар пара лугьузва ва итимриз, яни чухсагъул лугьузвач. Итимриз благодарный туш лугьузва, итимри уьмуьр акъатна хъсанвал ийизва, са шейни авур туш лугьузва. Ахпа лагьана: куь акьулдикайни диндикай кеми я лагьана, яни накьисвал ава. Папари хабар кьуна: يا رسول الله, жи динда ва акьулда вуч нукьсан ава хьи? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: акьулдин нукьсанвал, бес Къуръанда лагьанва хьи, кьве шагьид яхъ итимрикай. Эгер кьве итим гьат тавуна са итим гьатуртӀа, са итимдин чкадал кьве дишегьли яхъ лагьанва шагьид яз. Яни им лагьай чӀал я хьи, яни са итимдин кьил кьве дишегьлидин кьил хьиз я. Къуръандин аят я им. Им лагьанва акьулдин накъисвал я. Амма диндин накъисвал, лагьанва, гьар вацра ругуд-ирид югъ капӀ тазвачни лагьана чна, къазани хъийизвач хьи. Гьамни диндин нукьсан я лагьана. Са сефер Аишадивай хабар кьуна, лагьана хьи, гьейз хьайила Рамазандин сивер кьазвач, амма къаза хъийизва маса къвара, михьи хьайила. И капӀни тазва чна, ийиз гьарам я ман, амма михьи хьайила къаза хъийизвач, вучиз лагьана? Аишади رضي الله عنها лагьана, вун хаварижрикай я лагьана, вун гьарурийрикай я лагьана. Ваъ лагьана, за гьакӀ хабар кьазва лагьана, я зун хаварижрикай туш. Аишади жаваб гана, Аллагь адалай рази хьурай, رسول الله صلى الله عليه وسلم девирда чаз, яни папариз, эмир гудай тир капӀар гун гьейз хьайила ва къаза хъийидай тушир амай вахтунда. Ва гьакӀни сив кьаз къадагъа къведай тир, амма сивер михьи хьайила къаза хъия лугьудай тир лагьана. Яни Аишади رضي الله عنها лугьузва хьи, رسول الله صلى الله عليه وسلمди чаз гьа гьикӀ эмир ганвай тир. Вучиз? Гьикмет чир хьайитӀани, чир тахьайтӀани. 148 лагьай гьадис. Лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, رسول اللهдихъ галаз صلى الله عليه وسلم гьаждал фидайла, Меккадив агакьайла вичиз гьейз башламишна. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана, гьар са шей ая, яни гьаждин тӀавафар, тӀаваф ваъ, сяй, Сафа, Марва, Минадиз фин, Муздалифадиз фин, Арафадиз фин, амма Кябедилай тӀаваф ийимир лагьана. غير ألا تطوفي بالبيت حتى تطهري. Михьи жедалди, гьейз куьтягь жедалди Кябедилай элкъуьмир лагьана. Ва и месэлада ижмаъ ава хьи, алимри гьарам лугьузва Кябедилай элкъуьн гьейз хьайи дишегьлидиз. 149 лагьай гьадис, ина гьадис зайиф я. Гьадис зайиф я, ина лугьузва хьи, яни пицӀенлай, гьейз хьайи дишегьлидин пицӀенлай агъуз, метӀерилай виниз галукьна жедачвалда. Амма са проблема авай туш, чна лагьанай хьи, гьа ипчикаяр кӀевзава плотно, метӀерилай лап виниз хьайитӀани, пицӀенлай агъуз хьайитӀани, машат авач, яни галукьун, кас галукьун са машатвални авач. Тек са ипчикайрилай гъейри анаг плотно кӀевзава. والله أعلم. 150 лагьай гьадис. رسول الله صلى الله عليه وسلمдин юлдаш тир Умму Саламади, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва хьи, رسول الله صلى الله عليه وسلم девирда папар 40 къуз аял хьайидалай кьулухъ капӀ ийидай тушир. Нифасда жедай тир 40 къуз. Ва Гьакима сагьигь лагьанвай, Абу Давуда риваятнавай гьадисда лугьузва хьи, ва гьа 40 къан къене тавунвай кпӀар къазани хъийидачир. Къаза хъия лагьана эмир гудачир Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم, яни гьам гьейз хьиз я гьа, къазани хъийизвач. Пара папар, яни адет яз, 40 къалди вив ахьзава. Амма гьадалай фазни михьи хьун мумкин я. 20 къалай, яни аял хьана, аял дуьньядиз атана, 20 къалайни михьи хьун мумкин я, мус михьи хьайитӀа, жендек чуьхвена капӀ давамарзава. Ва Рамазан сивни хуьзва ва касдизни гьалал я. Амма аватнавай аялар, яни 10 варз жедалди руфуна аватнавай аялар, 81 югъ хьанваз хьайитӀа, яни кьве варзни 10 югъ, 11 югъ, кьве варзни 20 югъ хьанваз хьайитӀа, аял, аватнавай аял инсандиз ухшар аваз хьайитӀа, нифас я. Ва я гьадалай агъуз, гьадалай тӀимил яз хьайитӀа, са варз, са варзни зур, кьве варз, аватнавай аял инсандиз ухшар авач, гьакӀан видин лахтаяр ва яки юкун кӀусар, ихьтин затӀар хьанваз хьуй, амма авахьзавай ви истигьаза туш, капӀ давамарзава, амма гьар кпӀуниз, яни ви авахьзаватӀани, ам истигьаза гьисабзава. Гьейз ваъ, истигьаза гьисабзава. Яни гьар кпӀуниз михьивал къачуна, пек дегишарна, капӀ давамарзава. Яни са варз, кьве варз хьана аватнавайбуру. Амма 80 югъ хьанвай, 90 югъ, 100 югъ, 120 югъ хьана аватнавай аялар ва я гьадалай виниз аял инсандиз ухшарни я, ва авахьзавай вияр нифас гьисабзава. Ва гьакӀни аял жез, яни аял пака хьанва, амма ахъай хьана, ятар авахьна, вияр къе авахьнава, талар къе атанва. Гьамани нифас гьисабзава. Са йикъ, кьве йикъ вилик аламаз, яни ахъай хьана, вияр авахьна, талар атана, гьам капӀ ийизвач, капӀ тергзава, нифас гьисабзава гьа къалай. Аял пака хьанватӀани. Ва гьакӀни 40-лай виниз хьун мумкин туш нифас. Яни аял хьана 40, 45 югъ, 50 югъ нифас хьана лагьана, ихьтин кӀвалах хьун мумкин туш. Ам хьаназ хьуй, гьейз я ва мадни давам жезваз хьайитӀа, истигьаза я. Ва гьакӀни адетдикай кими хьун мумкин я, артухни хьун мумкин я. Яни адет яз гьамиша ругуд югъ я, и сефер ирид хьана. Ва я ки гьамиша ирид югъ я, и сефер ругуд югъ хьана. Ва я ки вацра кьиляй жезвайди гьамиша, и сефер вацра эхирдай хьана. Фаркь авай туш. Гьейз я гьа. Ва я ки хьун мумкин я, гьейз къвез акъвазва. Къвез акъвазва. Яни кьве къуз атана, са къуз акъвазна. Пака гьа къуз мад хтана. Гьа акъвазнавай вахтунда, гьа вахтунда капӀ ийизвач гьа. Вучиз лагьайтӀа ви адетдин йикъар абур. Ругуд, ирид югъ, муьжуьд югъ гьа икӀ фенва. Са къуз акъвазиз, са къуз хквез. Килиг, и ругуд югъ, ирид югъ, муьжуьд югъ ва я ки кӀуьд югъ. Килиг, ибур гьейз гьисабзава гьа. Гьейз гьисабзава гьа. Ва ахпа ирид къалай, ва, месела, ихьтин кӀвалах хтанач ман, яни лацубур, затӀар, аламатар хтана, михьи хьанва. Ахпа жуван капӀ давамарзава ва и кьатӀ хьайи йикъар хквез, акъвазиз, ибур вири и йикъар гьейз гьисабзава гьа, капӀзавай туш. Ва я ки хьун мумкин я, яни са къуз, кьве къуз гьейз атана, ахпа михьи маса затӀар, яни ви галачир, ви галач маса затӀар ава хьун мумкин я. Са югъ, кьве югъ гьакӀ хьана, мад ви хквезва. Гьа ви акъвазна маса затӀар авахьдайла, гьамани гьейздай гьисабзава. Гьамани гьейздай гьисабзава, эгер адетдин юкьвалай хьайитӀа. Амма михьи хьайидалай кьулухъ, яни гьейз куьтягь хьанва, лацу хьтин затӀар атана, аламатарни атанва, жендекни чуьхвенва, ахпа мад ихьтин рутубатар, яни жидкостар, ихьтин затӀар мад атаназ хьуй, гьейз туш ам, вучиз лагьайтӀа ви адетдин юкьвалай атанвач ам. Ва эхирдай, чна лагьанай капӀ тийизвай, гьейз хьанвай дишегьлийривай капӀ ийиз ихтияр авач, къаза хъийизвач. Сив кьаз ихтияр авач, къаза хъийизва. Амма зикир, яни الحمد لله, سبحان الله, الله أكبر, سبحان الله وبحمده, ибур Къуръандиз яб гун, и зикрияр вири жезва. Дуьаяр, зикрияр, экуьнин, няни вири жезва. Гьатта Къуръандизни яб гуз жезва ва Къуръанни хуралай текрар жезва. Къуръанди галукь тавуна гьатта яргъалай, яни Къуръан страница акуртӀани кӀел жезва. Гьатта имам Шафиидилайни гьи фикир ава, Фатгьул Барида гъанва, имам Бухаридин фикирни я, имам Жарир Табаридин ва имам Маликалай атанва. Ва гьакӀни Кябедал тӀаваф ихтияр авач лагьанай, мискӀинда ацукьун ихтияр авач, амма са герек хьана мискӀиндин и ракӀарай акъатна, и ракӀарай гьахьна, муькуь ракӀарай акъатна фин са машатвални авач герек хьайитӀа. Ва ругуд лагьайди, касдиз лап мукьвал алакъа хьун гьамани гьарам я лагьанай, ва тӀалакь гунни гьарам я. Гьейз авай вахтунда тӀалакь гун гьарам я. Гила, чан стхаяр, хъсан фикир це. Рагъ хъфиз, рагъ гишиз жез 10 минут амаз, 5 минут амаз михьи хьанва. Жендек чуьхуьдалди аср хьанвач. Рагъ хъфена, рагъ, гьа чӀавуз ада аср къаза хъийизва, ахпа магъриб ийизва. Ва гьакӀни экуьнин капӀ хьана, экуьнин капӀ хьана са 3 минутдилай, яни экв гелягьнава, фажр хьанва, са 3 минутдилай ва я ки 5 минутдилай гьейз башламишна. Са гьафтедилай жендек чуьхуьн хъурла, гьа экуьнин капӀ къаза хъийизва. Яни гьи купӀун вахтунда вун михьи тиртӀа, капӀ ийидалди ахпа гьейз атанватӀа, гьа капӀ къаза хъийизва. Ва гьи купӀун вахтунда гьейз авай тир, гьа купӀун вахт амаз, вахтункай са тӀимил, яни са ракат ийидай вахтни амаз гьейз атанваз хьайитӀа, ахпа гьа жендек чуьхвена, а купӀунив агакьнавач ман, месела, рагъ хъфена. Гьа чӀавуз аср къаза хъийизва, ва я ки зугьур, ва я ки вири купӀар гьакӀа. Ва гьакӀни гьейзни нифас сад я гьа. КпӀарзавач ва къазани ийизвач. Сивер кьазвач, сивер къаза хъийизва. Истигьазади капӀ ийизва гьа, амма гьар сефер михьивал къачузва ва касдизни гьалал я. Амма аялдин кӀвал акъуднавайбур, операция авуна акъуднавайбур, яни матка акъуднавайбуруз, эгер вияр авахьиз хьайитӀа, чиркин затӀар авахьиз хьайитӀа, гьар сефер михьивал къачуз капӀ ийизва гьа, ам гьейз туш. Гьейз аялдин кӀваляй авахьзавайди я, гьатӀа кьиляй. والله أعلم. Ина, гьелбетда, и месэлаяр четинди я, ина пара месэлаяр авайди, гьар папари чпин са проблема авайди я. Им куьрелди я. Куьрелди я, общий малумат я. Аллагьди чун динда факъигь авурай. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.